Katkam wa kynthoh utu president yong ka Jaintia Hills Truck Owner Association ya nga. Tæ ka liang yong nga kwah pynche halor kani wa katkam ka jingong yong u wa uni u president mut tipmit u nga ha katu ka 27 tarik. Ha kawa i da dawa i na u wa u pynman u ya ka general meeting, khnang wow yoh i ya ka jingkheiñ jingdiah, khnang wow yoh i ya ki jingpynthymmai nongkitkam. Hynrei manda pynman u ka katu ka meeting ha katu ka 27 tarik heitai Tuber, Tahkhñiang. Manda start u ya ka meeting, 11 baje sdang u start ya ka meeting. Wat da buh ki leh ha kata ka committee yong ki da thung ki du san ngut ki nongklam da ka general meeting. Hadien wa da dep kitæ kiwa klam san ngut, ki bru kiwa em ha kti ha kjat yong u, nga kam uwi na u tre truck kwah u pan jingmut lane u e jingkylli ya ki hei jingyatoh wa i kam yong ka seiñ. Hynrei ka jubab neitu yoh na u president wa toh me wym ye me u ya chim bynta ha kani ka meeting, me ym u man me kam u member yong ka association. Hynrei heitu tang u ya klam bu yoh, mih noh u paidbah Bluk ha ka jingtharai, ha ka jingsñiaw ki paidbah wa uni u bru da leh em bor. Katwa ne di na liang itæ wan, manda ar u paidbah, i leh u dooh u klam i waroh dooh ki tre truck. Tæ ma yoh u klam heitu tæ mut i pan jingkylli ya u man waroh i se ka hei jingyatoh yong ka seiñ. Hynrei ym e lad u klam, mih noh i kulmar wa da ya ar u paidbah. Heitu i por man khang noh u, dam noh u pynlai ka meeting. Tæ nga kawi wa kwah u pynche ya u wa u i leh ong u ya nga wa ym tipmit u nga. Nadooh wa dep thung ya u kam u president, nga waroh ki kari ya register ki hapoh ka association. Lai li khih ki man ka sngi hap ah ki da ka slip yong ka association. Ha katu ka sngi tæ nud u ong ya nga ne me ymtoh u member yong ka seiñ. Neitæ daw ne ka sngi man kwah u pynche hei jingyatoh wa kani ka kam. Ha skhiat uni u bru ye u man wa ym tipmit u nga. Neibhah lada batai u chaphang kani ka association, nadooh wa seiñ i ka, boi u heitu i por dang kyndeh chiap u cha khim lane cha kiar yung. Tæ boi neitæ daw boi ym tipmit u nga. Hynrei u wa boon wa lang paidbah, u nongchong chnong yong ka Khasi Jaintia, tip bait kiwa toh u ma Balen wym jooh i na ka seiñ. Lada ya yalam unu unu president la u jooh emlang bait u chirup, jooh ya i jingmut lang bait u chirup, lada u president u yalam ya ka luti kawa miat kawa bha. Tæ heini jooh i por kwah u pynche ya u, wa ong u ya nga ne, wa u ma Balen da chna u boon tylli ki seiñ, mih u chibet chitu, mih u chibet chitu. U tæ ymtoh u wa mih kamtæ, neibhah u man u compare u cha ka kam politik, cha ka kam kitia ka seiñ hima sima. Ba kani ymtoh ka kam seiñ hima sima, ka kam toh ka kam yong ka association, ka association kam synchar ka du kat ya kawi ya ka constituency, lane ya kawi ya ka chnong ka thaw. Ka chisien wa du buh leadership, em kam poi u ya kynthup lang waroh u em hapoh Khasi Jaintia. Katæ toh ka nongrim wa seiñ ya kani ka seiñ. Tæ hei jooh i por wa u ong ya nga, lai li kyrchan o cha kiwi tawan ki seiñ, cha ki katwa em ki seiñ chitæ lai. Hynrei ka wym ye u man kam i jingmut jingthmu yong u. Na ka liang yong nga i leh mih chakhmat heini por wa dep jan phi leh em hi phi, ring hi phi i, yoh hi phi i ha kinu kinu ki bynta ki jingyakhih yong i. Da dep lai luti da boon boon ki sngi, boon boon ki bnai wa pynsñiawthooh ya uni u president. Mih chakhmat, khut paidbah, yoh u demand i ka ka bai kari na ka company. Hadien wa da dep ya, dep kdong u, em hi leh ka meeting ko wa da emlang u chirup wa i hi, paidbah, chirup wa ka MCTODA ko wan mih chakhmat ko da wai unit heini. Mut da form i le ya ka JAC, heitæ i por wow yakreh lang. Yow demand i ya ka bai kari yong ki truck na company. Hynrei du chi kattu katni sngi chet kylla i. Mih na ha social media wa u da resign u kam ka kam chairman, i hi wa thung u chairman hapoh katæ ka JAC. Hynrei mih pynban de u resign u hadien. Hadien wa dep resign u, da yachong wan i kam ki tre kari, plus syrlok iwa ka MCTODA da wai unit ka heini. Rah i ka kani ka issue hakhmat ka MCTODA. Lai luti ka demand i na company, chirup ryngkat ryngkat wa i ki Jaintia truck owner kiwa em hapoh Jaintia hi. Katwa uni u bru, heipor wa yakhih i, pynpaw pynban u wa kani ka strike, kani ka demand yong i, wa khang kari, pynyoo ka jingduh nong ka yong u ka tyrkhei. Ym ye u tip heinu i dur wa duh nong, hanu ka nongrim wa pynpaw wa, wat phi ki social media le jan lai li ring i bi, wa ro mih wa poh social media wa pynpyrchah u ya i ya katu ka jingdemand yong i ka bai kari. Nga ngait jan lada ymtoh agent yong ka company, kammon nud u pyrchah wan ya i ki tre truck. Pynpaw pynduh u ya u hi heitu i por wa pyrchah u ya i kiwa ya pan ya ka bai kari, wa u duh nong u, hynrei chi chaw wa toh uni u bru toh u agent yong ka company, ymtoh de u president yong ka Jaintia Hills Truck Owner. Lada u president yong ka truck owner, i leh wa mih u chakhmat heitu i por. Ngai leh duk u mih, kamwa ong u, mih talai cha wi ki seiñ. Mih kyrchan full ya ka MCTODA. Neibynta ka issue wa ka demand ko, neibynta ka yap ka im yong ki tre kari. Na katæ ka daw mih chakhmat. Wat ya ki nongbuh kari heini poh Jaintia, uwi hadien uwi da kyntu ba ya sñiawbha yakreh lang wa ka MCTODA. Da yoh phi yoo kani ka president yong i da dai mynkna u i. Ym em de katæ ka jingkitkhlieh neibynta i ki tre kari. Katwa neitæ daw man mih noh i jingkyrchan i leh wa pura ya ka MCTODA kam ki tre kari na Jaintia Hills. Wat hadooh katni wan da yoh i katæ ka dor leh lang bai i lai luti yong ka MCTODA. Plus wa i hi ki tre kari kiwa kyrchan ya ka. Tæ heijooh i por, ha kawi ka point kawa kynthah wa kynnoh nu nga ha ka kam kawa yatoh wa nga jooh man ka u president 15 snem. I leh u ma Balep. Katæ leh yow buh u ka jingkylli. Hynrei heipor u man ka u president than toh u. Dang man khynnah u pli chakhim u sar da man. Bu tip pong wi kamram leh u ma Balep. Tæ heijooh i por khnang wa nem kam u batai wa ra ka leh. Klam direct i point u klam. Tæ heijooh i por wa e u ka report. Hei jingyatoh wa ka sap ka tap. Na diong paidbah waroh ha ka general meeting emkam ki u yoh jingtip ya ka sap ka tap. Katkam wa pynlai ki hapoh ka seiñ. Ka jingpynpaw yong u mut 40 kari kawi, 40 kari chi sngi toh da yoh bait u lai kari cha company ka loading. Ka bai slip heini kawa i u duk u su ya u. Ha man la ka kari u ah slip in u 150 kawi chim ki. Tæ ka jingkheiñ jingdiah heini ha ka chisnem. Kat i na yung chong i leh yoh hi ka ka jingkheiñ kata ka 40 tylli chi sngi lai ka ha ka chisnem ka ro. Ha ka chisnem ka jingkheiñ lai ka kari i kamwa 14,600 tylli ha ka chisnem. Tæ lada into i da 150, mih noh ka poisa ka collection chisnem 21,90,000. Tæ neibynta ka 3 snem ka samoi yong u kreh kam u da tam 3 snem katu la 3 snem chiteiñ. La chiteiñ snem da abar i por yong u. Tæ la kheiñ lang i ka hei jingyatoh ka 3 snem poi ka poisa total amount ka collection 65,70,000 total 3 snem. Tæ ka jinglut jingsep heini katkam ka report yong o wa khana lump sum u katu ka sngi. Lut u ka bai kreh 15,000 uwi, ar ngut ki nongkreh. Poi ka 3 snem 10,80,000. Minus ya kata ka 65,00,070 sah ka 44,90,000. Minus ka u pynpaw wa thied thaw ya ka association, tip thied ym thied, ym ye u tip, ym pynyoo ka dastawit. Pynyoo wa toh thied thaw ya ka association thnah office 16 lak. Minus na kata 16 lak toh sah ka poisa balance na ka collection ha counter 28,90,000 total amount. Hadien ni tæ, ymtoh hi du kata ka jingkheiñ de. Na wa dep u jied kam u president. Heipor wa jied u kam u president wi ka Jaintia. Ym pu em kata ka East Truck Owner Association. Hapoh chisnem ar snem yoh u pynlai chiruk waroh ka Jaintia Hills hi waroh ka. Tæ ka collection heitu, i waroh ki tre kari, kawi kawi kari, chim u i 2000 kawi. Lada kamon kamon ki kari, dei ki hajar tylli em ki kari hapoh Jaintia Hills ki truck. Tæ katu collection u 2000 kawi ka kari, lada em ka 1000 tylli kari hapoh Jaintia Hills waroh total, katu ka poisa cheiwon lai ko, ym em pynpaw ki kawa ka bai collection ki renew member kattæ mih ka, ym em pynbna ki. Tæ kini waroh ki report u man, ki report ko man ar number. Note u challenge u wa toh ar number kani ka report, wa tang i kani kawa ka collecting hapoh counter man ka sngi le, mut note i ka pynpaw katnu mih ko hapoh ka list. Tæ nadien tæ kwah sa kawi wa u pynkynmaw ya uni u president. Wa u buh le ka jingkyntu ya u, wa hadien ka 27 tarik, ka jingyalang yong i heitai, wa ong bai pynphil u ya ka meeting, u ym note de u wai ya ka meeting hadooh kut. Ong u, toh pong u wa yut, nga wa yut ong u. Tæ nga tæ ka u tre truck tæ ym pynlai meeting de u tæ da hap yut de nong. U chong bai u heitu ma, hawa tang u ym em de. Nga ya jan itu kyntien wa ong u tang u chlep ait miaw wa u ki. Tæ plus kawi, ong u ya nga wan u ni mai sih mai sang. Nga ya jan lada mai sih mai sang heitu. Chiruk sakhi ki bru yong ka aiñ emlang heitu. Ye hi kitu ki bru yong ka aiñ ong i leh mai sih mine ya nga. Lada jia wa mai kamtæ. Katkam wa pynpaw ha ka social media. Hynrei kini waroh uni u bru. Mi u tip hadooh kawan man itæ rukom yoo man hei jingyatoh na ka liang yong nga, tæ klam u kut jait ki jingkynnoh ya nga. Tæ na ka liang yong nga, nga kyntait jur ini jingkynthoh u ya nga. Tæ sa kawi ka point kawa yoh ka report, nga khlem bu man o ka u president, khlem bu man o tæ u nongyalam, man ka u tre kari. Tæ sñiaw ai wa phone ki pri ki tre kari, khamtam kiwa em chaitai chawa ka Changpung, kiwa lai luti lang ba ka Changpung. Em le kiwa phone ya nga man hadien katæ ka meeting, manda poi miet em kiwa phone cha ki tre kari. Phi yow sar, ym em u lai luti de phi nini, kam kitæ ki jingmaham le em. Tæ nga na ka liang yong nga kyntu ya uni u president wa sñiawbha ong ya ki bru yong me lada em ki san ne ynru ngut le, wa ham ju pynmih kyntien dei jingmaham ya ki tre kari hawa lai luti ki. Tæ kitæ da ni kyntien na ka liang yong nga jan poi ka chawa kut. Hei jooh i por em iwi wa pynpaw ha ki social media wa 15 snem ksoh ka u president u i leh u ka jingkylli booh katæ. Tæ lada kwah u batai ya u 15 snem ksoh ka u president, u hap wan hap chong wa nga diong tiaw lane diong bnai ya u batai ya u A to Z. Katæ ka jingmut insult u nga, heipor wa kreh da nga ym em poisa ka seiñ 2000. Ba o yow pynmih kat kani ka poisa, katæ toh ka jingmut. Nga sñiawthooh ya ki ktien kiwa pynmih u heitu. Hynrei na ka liang yong nga kwah u pynche, jan wa boon wa lang wat u paidbah, 15 snem ksoh ka u president, nga chi tyngka ym em ka collection na u member, ym em ka collection na u daibar. Kreh na met wa mynsien, neibynta ka imlang sahlang yong u paidbah. I jinglut jingsep pynlut na kata yong nga bait. Ngam ju em ka wi le u tre kari jan em wa nud u mih hakhmat. E por wa kreh u ma Balen, i e donation ya u. Man meeting pan donation i. Lada man kanu kanu ka general meeting ngam ju ong i ki member to ya chair, ton i ka i phone yow yoh phone lada. Katæ toh ka nongrim kreh kam o. Naduh wa sdang. Hawa, naduh wa sdang u man ka u president, 15 snem kitæ ki snem wa da lai, wa da dep. Tæ kitu ki jingkynthoh u tip bait ya chaw man u kynthoh u nga wa toh um em poisa wa kreh da nga. Tæ da u, tæ da mih kani ka poisa. Kani ka poisa kawa kreh u 10% ne pynyoo wa. 90% bam e ki ka poisa waroh plak. Nud ki pynyoo. Lada kwah ki children, u hi wa batai i. 40 tylli kari lai chi sngi, 150 ka wi collection ki. Chisnem katwan mih poisa. Wa i pynche katæ u le. Lada kwah u ya fight halor katæ, le wan wan le i mut. Biang ka sakhi satar kawa i. Wat tang na ka yong nga kari le bun bha collection yong u yoh u. Hapoh 3 snem. San tylli ki truck u lai ki man ka sngi. Wa ki ma yoh collection tang na ka yong nga kari. Hynrei u wan, na ma ksoh u ka u president. Wat wi kari dai u plak. Um em kari de u kat ka man ngat tæ. Ni tæ daw man, bait u dai i, dai mynkna u i, cha ka company. Pynchah u i cha ka company. Lai liang u na company, tip katwan. Kani poisa ko pynyoo hini. Tang 10 wa thied ka company u lu em ma. I ko collection u than di, li bna u ka u pynyoo. Da bam, di bam i kas. Tip bait sa wa bam ka kas. To ma bam ko le ma kreh ki kam phær. Ma use ket u bru wa chakri, da ni wa em katæ ka jingtip lem ya ki wi tawan ki tre kari. But lada bam ka tæ masa kreh chendam u, yoh nong tem phær, i le yoh nong se. Hynrei dai pynban ka pun de i. Pun de i chah dai, pan, pynban blang kñia i cha madan kawa bam suk chirup ka company. Kam kani ma nong i lang. Tæ na kani ka kynti nga kyntu i ki tre kari, whip u wi jan u yoh ki ka kani khubor, da ni kani ka news ko klam ni ka step. Wa kam uni u jait bru, sñiaw bha mih bad kyntait, ham ju e lad de u man u, kam u nongmihlam yong ka seiñ. Katæ jan. Sa kawi le katkam wa pynpaw, wa pynteiñ pynsamuid bait u ki ki paidbah ki nongbuh kari, wa i rukom kreh kam yong u lai u katkam ka constitution. Ym tip katæ ka constitution u ka man pynchna u kawa ym nud u puræ ka hapoh ka general meeting. Pynbna u du i ktien, wa kani ka association lai ka katkam ki kyndon yong ka association, ka constitution. Hynrei na ka liang yong i kam ki tre kari, kam ki malik kari, ym chem pynpaw, ym chem pynyoo ya i, wa kani toh ka rule wa chna i, wa da dep pass da ka government ya u, wa ym ye u chim bynta heinu heinu bynta kam ki tre kari. Tæ kam kini ki kam kiwa chna u samen, lane ar ngut ki pynyoo pynpaw, pynteiñ pynsamuid i paidbah, khnang wa yow yoh u rule ya kini ki jingmut jingthmu yong u, khnang wa i yow u nguh yow u dem i, kamwa nguh u ka company i le yow u nguh i jan katæ jingthmu yong u bru. Tæ sa kawi kwah u pynche heini, wa katu ka sngi hadien wa da dep u pynlang i ki tiar ki tar yong u, i da chong meeting waroh paidbah emlang heitu da chim ka rai. Wa da buh por i u ha ka 3 tarik. Lada ym yoh jingtip i ha ka 3 tarik, u man i ka general meeting, u lu khut lang hi u heitu, yoh u wan u chirup ha ka khmat paidbah, yoh u pynche u man ya kinu kinu ki kam kiwa dang sah teiñ da. Lada man u ha katæ ka 3 tarik, ha katæ ka sngi mut yow u, i da select bait i yow president kat wa toh select. Da thung bait i ha katæ ka 3 tarik. Tæ na ka liang yong nga ka u nong i ktien, kyrpad ya ki nongbuh kari, ha ka 3 tarik, sñiaw bha ya pynlait por, ya wan lang waroh heitai ha Ñiawmer toll gate. I thaw ku man i ya ka general heipor 12 baje i step. Detail biang. Ngi wa u trei truck uwi ne hapoh ka Meghalaya yong i, wa kwah u sñiaw phi ki media. Kam u ma biang u president yong i, wa i da yoh iwa kreh u ye wa ymtoh ym tne. Kwah pynsñiaw heini, yow sñiaw i paidbah waroh i ki nongboh truck, waroh i kiwi toh. Tip bha i ki ye wa pynjynjar u i, ye pynchitom u i katni da dep chadien. Ileh tu 27 tarik wa khut u da ka general meeting ong u toh yow u i klam ki trei truck iwi pa iwi. Kat kamtæ i wan i waroh da ki duna 200. Jan kamtæ duna 200 ngut i ki bru em i wan heitai ta khñiang Sohsreh. Manda poi heitai i wan paidbah beiñ ne, kat kamtæ ki da plan chwa ki, toh yet, yin nongklam ki, du ki bru ki wat, yong o hi chi san ngut rngut. Ki bru di wan hapoh 200, boi kamtæ hi wan ki 200, namo ye poi 200. Kat kamtæ jied nongklam ki du pra ki hi tæ. Kam u ma Balen, o yin u lei sur ki paidbah. Yin u lei sur paidbah, tæ kwah u ong yow u ya pynsñiaw i ya ka kheiñ sap kheiñ tap ya ka election le da toh hi ko. Kam paidbah i wan ki plur na ya kyrchan ki ya u ma Balen. O toh u ma Balen ka por hi ka por u ya u i paidbah i trei truck boh truck toh kyrchan hi u ya u hoi hi paidbah. O kat kamtæ di wan lut ba i beiñ heitu, manda wan heitu. Chimut u yin u pynsñiaw chwa da u ma Balen. Tæ u ma Biang da pyrchah u ong u phi em hok phi u yin klam bha heini. Kat kamtæ di khai chrai paidbah, plur hi le u khai chrai paidbah. Man la ka por, por hi ka por wat pan ki da dum chon le, yin noh ba i trei truck. Por hi toh i ne ba i ka seng yong o hi. Kat kamtæ i khai chrai paidbah beiñ ne tæ. Ya mih tæ awri tæ awra. Stop noh wa katu ka meeting. Stop wa tu meeting. Tæ mih pynban ni kyntien wa ong u, yow ma Balen, wa yut, wa da yut u. Lei ni na, itu ka 28 tarik de, 28 tarik pynmih u tu ka, oh, 27. 28 tarik pynmih u tu kyntien wa ong u, da mih u ma Balen lei ni, i kat jingyaw yong i paidbah tæ, tu ka sngi tæ, oh, so yut. Hi le u yut u, de ngait paidbah ka wa pynlai meeting. Wa pynlai meeting du pra u yoh special slip hi ki. Du pra u da yoh kamai hi ki, chi soo ngut san ngut ki paidbah ka tam hun ko kamtæ. Yow da mih ka awri, da mih ka awra. Pyndam noh wa meeting. Man pyndam wa meeting. Di chong meeting i hadien. Manda chong meeting i. Tong kamnu rwai u, di president da pyndoh u meeting da. Chong i kat tu kat ni, beiñ ni paidbah da. Ong i hap thoh lad thoh luti kamnu le yow ni president wa em yow ka general meeting hadooh u sdang hadooh u dep. Pynmih pynban u ka kyntien ong u yut ma Balen na nga i yow ka jingyaw yong o, o so yut, yut u tu ka sngi de. Di chong chit paidbah waroh de i yut lut plak na kam ki tu, kam se tu tu tip sap i re de. Pulit le dei em ki ong u mih pa awri, mih pa awra u ma Balen. Kat i tu slip i le i jingyaw i. Da kam ma Biang nga ong. Pait paidbah ka tu slip u ya khi i, ku dep da yoh ya 8 taka. Nga yoh i tu le i sñiaw yam ram i, sñiaw sarom i, le u kamwa ka tu slip. Tu load u da ong da yoh i 8 taka 1 kilometer i yoh i. Yap yap im im toh ka MC Toda hi wat. Ya khi ya, tæ yoh ya ka tu ka 8 taka 1 kilometer. Kat kamtæ i sñiaw. Paidbah waroh hi tu em, hi tu du em khmat, du em skur, ma kamwa le em sñiaw. Ya hap u kamwa, hi le em sñiaw ya hap kamwa. Paidbah waroh Meghalaya di la strike i ko, di la i ko la ka por sa ka por bait. U da dawa hi ka MC Toda toh yoh i ka tu ka dor. Manda yoh la ka tu ka dor, da kam pynban wa ong nga wa yoh wa kat kamtæ tæ i. Kamu ni u president tæ. I pynchane de i nongboh truck, i nongboh kari o.